Helo, a chroeso i chi i'n sesiwn adolygu ni ar gyfer uwchgyfrannol astudiaethau crefyddol. Ac heddiw mi fyddwn ni yn canolbwyntio ar y modiwl athroniaeth ac yn edrych ar brofiadau crefyddol. Felly, yn ein cyflwyniad tro hyn, mi fyddwn ni yn edrych ar 2 o'r 4 profiad crefyddol sydd yn rhan o'r cwrs. Ac ni fyddwn ni'n trio adolygu'r nodweddion hynny sydd yn perthyn i'r profiadau hynny, sef cyfriniaeth a gweddi. Os ydych chi am wybod yr nodweddion sydd yn perthyn i'r profiadau eraill, yna edrychwch ar y cyflwyniadau hynny. Nawn ni edrych ar gynnwys y fanyleb yn gyflym iawn. Fe wnewch chi sylwi bod angen i chi wybod am 4 profiad crefyddol. Mae yna gyflwyniad wedi cael ei wneud ar weledigaethau ac ar drowedigaethau. Felly, yn amlwg, mae'r hynna yn gyflwyniad arall i chi edrych arnyn nhw mwyn gweld yr nodweddion sydd yn perthyn i'r profiadau yna. So felly, yn y cyflwyniad yma, mi fyddwn ni yn edrych ar cyfriniaeth a gweddi, ac yn edrych sut maen nhw yn disgyn i mewn i brofiadau crefyddol, ac unwaith eto mi fyddwn ni yn edrych ar y nodweddion hynny sydd yn angenrheidiol i chi i deall ar gyfer ateb unrhyw gwestiwn arholiad. O fewn cyfriniaeth, mae'n rhaid i chi ddeall ac yn gallu sôn am yr elfennau trosgynnol sydd yn perthyn i'r profiad, ecstatic ac unol, ac yna o fewn gweddiau, mae'n rhaid i chi edrych ar y gwahanol fathau a gwahanol gamau sydd yn perthyn i weddi fel profiad crefyddol, yn ôl yr hyn nath Teresa o Avila i'w ddweud. Wrth edrych ar cyfriniaeth, angen eich bod chi yn ymwybodol o'r 4 nodwedd sydd yn perthyn i brofiad cyfriniol yn ôl William James, ac wedyn hefyd mae'n rhaid i chi edrych ar yr hyn mae Rudolf Otto wedi dweud am y gysyniad o'r niwmenaidd, yr mysterium tremendum, a'r rhagdueddiad sydd gan fodau dynol tuag at brofiadau crefyddol. Felly, mi fyddwn ni yn edrych ar rhain yn ein cyflwyniad heddiw. Felly, os nad ydych chi wedi'n barod, efallai fyddai'n syniad i chi edrych ar gyflwyniad rhan 1 o brofiadau crefyddol, mwyn gweld y nodweddion sydd yn perthyn i weledigaeth ac i drowedigaeth, a'ch bod chi yn ffurfio y tabl fel sy'n cael ei gyflwyno i chi yn yr cyflwyniad hwnnw. Mae'r tabl hefyd i weld ar y sleid nesaf mwyn crynhoi gwybodaeth am y profiadau crefyddol. Ac fel nes i ddweud yn y sleid diwetha, da ni'n mynd i fod yn trafod cyfriniaeth a gweddi heddiw yn y cyflwyniad yma. Ac mi fydd yn gyfle i chi wedyn i lenwi y 2 golofn yma yn y tabl fel sydd i gael yn y sleid nesaf. Dyma i chi'r tabl enghreifftiol nes i i'w gyflwyno i chi yn cyflwyniad rhan 1, yr 4 profiad crefyddol, a yn amlwg y nodweddion hynny o fewn pob profiad crefyddol sydd yn angenrheidiol i chi i gallu i'w trafod a'i esbonio mewn unrhyw dreithawd. Felly, da ni wedi edrych ar gweledigaethau a trowedigaethau yn yr cyflwyniad cyntaf. So edrychwch ar hwnnw os nad ydych chi wedi mwyn cael y nodweddion. Heddiw, da ni'n mynd i edrych ar cyfriniaeth, ac felly mae angen eich bod chi'n gallu esbonio be mae profiad cyfriniaeth o fod yn drosgynnol yn ei olygu, yr elfen ecstatic a'r elfen unol. Byddwn ni hefyd wedyn yn edrych ar yr 4 nodwedd mae William James wedi i'w nodi sydd yn perthyn i brofiad cyfriniol, a wedyn wrth gwrs edrych ar yr hyn oedd gan Rudolf Otto i'w ddweud am brofiadau crefyddol mwyn ceisio esbonio sut fath o brofiadau oedd rheina. Mi wnawn ni wedyn symud yn y blaenau i edrych ar weddi fel profiad crefyddol. Yn amlwg, mae angen yn bod ni yn edrych yn uniongyrchol ar yr hyn mae St Teresa o Avila wedi dweud,
a'r ddau gydweddiad sydd ganddi hi'n fanno i drio esbonio'r profiad o weddi fel profiadau crefyddol. Yr cydweddiad cyntaf, dyfrio'r ardd, a'r ail un, sef yr saith plas yn y castell mewnol. Felly, printiwch yr tabl yma allan, neu gnewch chi'n eich hun, ysgrifennwch o allan, fel bod ganddo chi wedyn ffordd o fapio profiadau crefyddol yma a'r nodweddion sydd yn perthyn iddyn nhw. A crynhwch nodiadau fel dyn ni'n mynd yn ein blaenau. Felly nawn ni symud yn blaenau at yr trydydd profiad crefyddol yn y fanyliad, ond yr un cyntaf i ni yma yn y cyflwyniad yma, da ni'n mynd i edrych ar cyfriniaeth fel profiad crefyddol, ac yn Saesneg, da ni'n ei alw'n mysticism. Dyma i chi rai delweddau sydd yn dod i fyny pe bai chi'n edrych arno fo ar lein sydd yn trio dod i chi ddeall beth mae cyfriniaeth yn ei olygu fel profiad crefyddol. Mae yna rai enghreifftiau generig cyffredinol yma, a mae yna rai eraill yn benodol yn fan hyn. So felly, os newch chi gwasgu y botwm saib, edrychwch arnyn nhw a trio dod i weld pa fath o brofiad yw profiad crefyddol sydd yn gyfriniol. Gadewch i ni drio edrych ar cyfriniaeth fel profiad crefyddol felly, ac fe wnawn ni drio edrych ar yr dair nodwedd sydd angen i chi allu i'w esbonio pan mae'n dod i'r profiad crefyddol yma. Felly mae profiad cyfriniol yn brofiad crefyddol sydd yn bwerus iawn, mae e'n haniaethol ac yn ysbrydol iawn. Felly mae'n gallu bod bach yn anodd i'w esbonio, ac mewn ffordd mae'r tri nodwedd yma da chi yn ei weld ar y sgrin yn mynd i'ch helpu chi i drio enghreiffdio a deall beth yw profiad yma i bobl. So felly'r rhan gyntaf ydy mae unrhyw fath o brofiad cyfriniol yn drosgynnol. Mae e'n transcendent yn Saesneg. Y teimlad yn y profiad crefyddol yma, o be bynnag ydych chi'n ei wneud, be bynnag ydych chi wedi wneud i gael y profiad yma, bod o yn eich cario chi i ddimensiwn arall y tu hwnt i'r byd yma, a phrofiadau da ni yn i'w cael bob dydd. Ac yn y teimlad yma, mae gennych chi'r teimlad yma o undod ddod yn un gyda bod dwyfol, rhywbeth tebyg i dduw neu dduwies neu dduwiau, neu gyda reality, rhyw fath o wirionedd yn hynny. So felly meddyliwch amdano fo fel profiad sydd yn dod â chi yn agos ac yn dod yn un gyda Duw, os ydy'r grefydd hynny yn credu mewn Duw, neu yn amlwg fe welwch chi'r llun ar y gwylod ochr dde fan yna o'r Buddha, os ydych chi'n gyfarwydd efo Buddaeth. Yn amlwg, nod Buddaeth ydy i gael goleuedigaeth ac i ddeall y gwirionedd am y bodolaeth ni, y reality. Ac felly dod yn un gyda reality, gyda'r neges, ydy nod Buddhyddion. Ac felly drwy gael goleuedigaeth, mae hwnna'n gallu bod yn brofiad cyfriniol ble mae unigolyn yn dod yn un gyda yr ateb, y gwirionedd, y reality o'n bodolaeth ni. Yr ail nodwedd sydd yn perthyn i brofiad cyfriniol, pan mae rhywun yn cael y profiad yma, ydy yr profiad ecstatic yma. So meddyliwch amdano fe o'r gair Saesneg, ecstasy, y teimlad yma sydd ganddo chi o hapusrwydd a mwy na hapusrwydd. So felly mae'n deimlad arallfydol o hapusrwydd, teimlad agosaf bosib tra yn fyw i deimlad o'r enaid yn bod ymhresynoldeb Duw. So mae Buddhyddion yn dweud bod y teimlad yma o'r ecstasy i'n cael ei brofi wrth fynd i fyfyrdod dofn wrth fyfyrio y Vipassana. Ac mae Teresa Avila yn disgrifio ei phrofiad cyfriniol hi fel bod gres naturiol y corff yn is. Mae'n oerfel yn cynyddu bod llawenydd a melyster eithriadol yn digwydd ar yr un pryd. Teimlad o bod mewn llesmair, mewn trans, na ellir ei ysgwyd i ffwrdd. Felly mae'n brofiad dwys o hapusrwydd ecstatig sydd yn cael ei brofi yn ystod unrhyw brofiad cyfriniol.
A'r nodwedd arall sydd rhaid eich bod chi yn gallu i'w esbonio ydy'r unol, a da ni wedi sôn am hwnna'n yn barod am hwn. So felly mae cyfriniaeth sydd yn unol yn cael chi'n syniad o ddod yn un gyda Duw, neu reality, os ydy yn perthyn i grefydd sydd ddim yn credu mewn Duw, lle dydy'r unigolyn ddim yn teimlo'n annibynnol, ond yn hytrach i bod nhw'n rhan o dduw neu'n rhan o'r reality, ac mae'n amhosib eich gwahanu chi, eich hunain, oddi wrth Duw. Mae Duw ynddo chi a dych chi'n un gyda Duw yn y profiad cyfriniol sydd i'w gael. Felly dyna chi'r dair nodwedd mae angen eich bod chi yn ymwybodol ohonyn nhw ac eich bod chi'n gallu i'w esbonio nhw. Cofiwch eich bod chi yn gallu cyfeirio at enghreifftiau o brofiadau cyfriniol. Dwi eisoes wedi sôn yn y sleid diwethaf o fydaeth ac y profiad o gael goledigaeth a dod yn un gyda reality. Un defnyddiol arall fyddwch chi'n gallu mynd i ymchwilio iddo fo yn ystod eich cyfnod adolygu, os nad ydych chi wedi'n barod o fewn eich cwrs, ydy edrych ar swffiaeth fel profiad o gyfriniaeth. Felly mae swffiaeth yn amlwg yn gangen neu'n grŵp cyfriniol i gael o fewn Islam, ac mae ganddyn nhw arfer lle mae nhw yn chwyrlio wrth ddawnsio ac yn troi rownd a rownd a rownd, ac yn ystod yr cyfnod yma mae nhw yn mynd i mewn i stad ddofn o fyfyrio a dawns, ac yna mae yn troi i fod yn brofiad cyfriniol ble mae nhw'n dod yn un gyda Duw. Ymchwiliwch chi mewn iddo fe. Ar y sleid nesaf fe wnewch chi weld link ar gyfer gweld yr arferion yma'n digwydd a ryw fath o eglurhad ohono fe. Yn sicr byddai hwnna yn gallu bod yn enghraifft dda i chi o edrych ar atrio profi yr profiad o uno gyda ddiwdod drwy wneud arferion cyfriniol. A dyma chi enghraifft i chi edrych arno fe ar y we. Mae yna raglen da hefyd gan Oprah Winfrey sydd yn trafod swffiaeth fel profiad crefyddol. Edrychwch arno fo i weld os lyth hwnna eich helpu chi wrth i chi adolygu. Da ni wedi edrych ar y dair nodwedd sydd angen i chi wybod amdano fo am gyfriniaeth o fewn y gwrs. Ond mae angen eich bod chi hefyd yn gallu cyfeirio at yr hyn wnaeth William James i ddweud am brofiad cyfriniol. So dyma chi mi oedd o'n sylwebydd enwog oedd yn arbenigo mewn profiadau cyfriniol. Doedd e ddim yn berson diwinyddol, theologian, doctor Americanaidd yno, ond mi oedd o yn dangos diddordeb mewn profiadau cyfriniol, ac mi oedd yn gweld bod defnyddio'r gair cyfriniaeth, mysticism, yn rhy amwys, yn feig iawn. Yn enwedig, wrth gwrs, gan nad ydy lawer iawn o bobl falle ddim wedi cael y profiadau yma. Ac felly, mwyn symleiddio neu enghreiffftio neu dod i helpu bobl i ddod i ddeall sut brofiad yw profiad cyfriniol, fe nath e weld ac edrych yn ei astudiaeth bod 4 nodwedd i'w gweld yn gyffredinol o fewn profiadau cyfriniol. Ac felly mi oedd rheina yn galluogi i helpu ni ddod i ddeall sut beth yw profiad cyfriniol. Efallai byddai'n syniad i chi i geisio gwneud tabl bach syml fel hyn mwyn gallu crynhoi pob un o'r 4 nodwedd yma sydd yn perthyn i gyfriniaeth yn ôl William James. Felly fe welwch chi, mae'r 4 nodwedd yw bod cyfriniaeth, profiadau cyfriniol yn anrheithol, mae nhw yn noetig neu'n ddeallusol, mae nhw'n fyrhoedlog a mae nhw'n oddefol. Felly dyma i chi 4 nodwedd nath William James weld oedd yn gyffredin mewn llawer iawn o brofiadau mae pobl wedi i'w cael sydd yn gyfriniol. Mae'r 4 nodwedd yma i weld yn y profiadau hynny. Biam i chi wneud y tabl a gweld ydych chi'n gallu esbonio yr 4 nodwedd yma sydd yn perthyn i gyfriniaeth. Os ddim,
dwi am i chi darllen y wybodaeth sydd ar y sleid nesaf, ac os newch chi grynhoi pob un o yr pwyntiau yn fan yno yn y tabl, yn sicr fe wneith hynny'ch helpu chi i adolygu. Felly dyma i chi yr pedair nodwedd sydd yn perthyn i brofiadau cyfriniol yn ôl William James. Dwi am i chi wasgu'r bwtwm saib, darllenwch am yr pedwar nodwedd, fan yna yr bedair nodwedd, ac crynhowch nhw i mewn i'ch tabl i gael gweld os ydych chi'n gallu i'w esbonio nhw. Felly, be am i ni edrych ar grynodeb o'r pedwar nodwedd neu'r bedair nodwedd yma sydd yn perthyn i brofiadau cyfriniol. Felly'r nodwedd gyntaf ydy bod profiadau cyfriniol yn gallu bod yn anrheithol. Ac os ydy rhywbeth yn anrheithol, da chi'n methu treithi amdano fo. Treithi ydy siarad amdano fe. So felly'r syniad ydy, mae'r profiad ydy digwydd i chi, ond mae yn anodd iawn i'w disgrifio neu i'w esbonio i rhywun arall. Does dim geirfa digon soffistigedig ganddyn ni i drio esbonio yr hyn sydd wedi digwydd. Felly, dydy iaith arferol ddim yn gallu esbonio y profiad yn iawn. Elli ddweud rhyw fath o syniad i chi o be ddigwyddodd, ond dyw e ddim yr un peth a cael y profiad yn ei hun. Felly mae'r person yn teimlo na ellir disgrifio'r profiad neu cyfiawnder o'r hyn nath ddigwyddodd efo. A mae gennych chi eiriau sy'n Teresa Filan fan yna wrth sôn am yr profiadau ei hun i gael. I wish I could give a description of at least the smallest part of what I have learned, but when I try to discover a way of doing so, I find it impossible. So dyna'r elfen gyntaf. Mae'n anodd iawn i'w esbonio i eraill. Yna mae gennych chi'r ail nodwedd, sef yr agwedd noetig neu ddeallusol, sydd yn perthyn i brofiadau cyfriniol. A'r syniad yn fan hyn ydy yn amlwg deallusol, bod chi'n dod i ddeall rhywbeth o'r profiad nad oeddech chi ddim yn ei ddeall cyn i chi gael y profiad. So mae yna rhyw fath o neges neu wybodaeth yn cael ei gyfleu i chi yn ystod y profiad cyfriniol yma. Da chi'n ennill gwybodaeth drwy y profiad yna. A dydy o ddim yn gyreiddadwy i unigolyn. Mae'r profiad crefyddol yma, mae rhyw fath o ddwyfoldeb, rhyw fath o ddew neu reality yn datguddio rhyw fath o wybodaeth i chi. Bydde rai bobl yn dweud i fod yn datguddiad uniongyrchol oddi wrth ddew. So, gwybodaeth newydd ydy'r deallusol a'r noetig. Byrhoedlog yw'r trydydd nodwedd. Os di rhywbeth yn fyrhoedlog, mae e yn fyr. Dyw e ddim yn barhaol, dyw e ddim ganddo chi am weddill eich bywyd chi, ond efallai bod hi effaith o ganddo chi am weddill eich bywyd, ond ydy'r profiad ei hun ddim yn brofiad hir iawn, neu yn mynd yn ei flaen o edrych ar brofiadau bobl ac yn dweud bod profiad cyfriniol yn mynd o tua 30 munud i tua 2 awr, ond dim mwy na hynny. Felly mae nhw'n brofiadau sydd yn gymharol fyr, ond mae effaith a'i arwyddocâd yw pwysigrwydd nhw yn para am amser hir, yw canlyniad nhw sydd yn para nid y profiad ynddo ei hun, ac yn aml iawn mae'r profiadau yma yn newid bywyd yr unigolyn sydd wedi cael y profiad. So profiad byr, ond mae effaith o yn hirach. A wedyn y nodwedd olaf ydy yw bod nhw yn oddefol. Mae y nodwedd olaf yn golygu bod e yn pasif. Hynny yw, nid yr unigolyn sy'n cael y profiad sydd mewn rheolaeth o'r hyn sydd yn digwydd iddyn nhw. Mae e'n brofiad dwys iawn ac felly mae e'n brofiad o Dduw, a mae Duw yn cymryd drosodd yn y profiad, a Duw neu reality sydd yn cynnal ac yn rhedeg y profiad yma. Felly, da chi fel unigolyn yn eistedd nôl ac mae e'n digwydd i chi, nid chi sydd yn gallu gwneud siŵr bod chi'n controlio y digwyddiad yma. Mae ei gyd yn nwylo Duw neu reality. Da chi mewn ffordd yn rhyw fath o bystander yn Saesneg, a mae'r digwyddiad yma yn digwydd i chi, nid chi sydd yn cael gwneud i'r profiad yma ddigwydd.
So dyna i chi yn fer iawn beth yw ystyr yr 4 nodwedd yma yn ôl William James. A dyma i chi enghraifft o brofiad cyfriniol gan Nancy Clark. Dwi ddim am ddarllen hwn drwy'r cyflwyniad efo chi achos bod amser yn bryn, ond os newch chi wasgu'r bwtwm saib ar y sleid yma a'r sleid nesaf, a darllen beth y ddigwyddodd i hi tra oedd hi'n rhoi teyrnged mewn angladd i'w ffrind, a fe'n yn ystod roed teyrnged mae siarad yn yr angladd am i'w ffrind, fe gafodd hi brofiad cyfriniol. Felly, os newch chi ddarllen drwyddo fo, ac falle rhestru y nodweddion hynny fyddai'n ffitio mewn i'r profiad o fod yn cael profiad crefyddol cyfriniol. Darllenwch drwy hwn a drwy yr sleid nesaf, a rhestrwch yr nodweddion hynny fyddai'n ei wneud yn brofiad cyfriniol. Eto, os wnewch chi barhau i ddarllen yr hyn ddywedodd hi ddigwyddodd iddi hi, fe wnewch chi weld nodweddion yn debyg iawn i'r hyn oedd William James yn ei ddeud, a yr nodweddion hynny sydd angen i chi wybod amdanyn nhw. Mae hi'n cael gweledigaeth, mae hi'n gweld goleuni, ond mae'n teimlo presenoldeb Duw, y syniad yma bod hi'n cael gwybodaeth newydd a'r teimlo'r cariad yma'n dod yn un ynddi hi. So felly mae'n sicr fe allwch chi ddefnyddio hwnna fel nodweddion sydd yn cael ei dangos fanna fel profiad cyfriniol. Cofiwch hefyd am St Teresa o Vila, yr weledigaeth gafodd hi gyda'r angel yn ei thrywanu hi a'r teimlad yma o ddod yn un gyda'r Duw, o Duw yn mynd i mewn iddi hi. Edrychwch ar y cyflwyniad cyntaf pan bydd yn edrych ar weledigaethau, a mae bydd chi weld felly bod gweledigaeth yn gallu bod yn brofiad cyfriniol hefyd. Felly, da ni wedi edrych ar y 2 nodwedd mae bwrdd arholi'n disgwyl eich bod chi yn gallu esbonio am gyfriniaeth. Da ni wedi edrych hefyd ar yr 4 nodwedd sydd yn perthyn i brofiad cyfriniol yn ôl William James. Mae angen eich bod chi hefyd yn deall am yr hyn mae Rudolf Otto wedi i ddweud am gyfriniaeth, a'i ffordd o helpu bobl i ddod i ddeall yr profiadau cyfriniol yma. Ac wrth sôn am Rudolf Otto, mae angen eich bod chi yn edrych ar 3 syniad pwysig, sef niwmeniaeth, mysterium tremendum et fascinans, a y rhagdueddiadau sydd gan bobl tuag at gael profiadau crefyddol. Felly fi awn ni drwy rhain nawr wrth edrych ar yr hyn mae Rudolf Otto wedi ddweud sydd yn digwydd yn ystod profiadau cyfriniol a'r ffordd i ddod i ddeall profiadau cyfriniol yn well. Y term a fathwyd gan Otto am yr profiadau cyfriniol oedd profiadau niwmeniaeth. A mae'r term yma yn golygu yr teimlad yma o fod o flaen presenoldeb pŵer sydd yn arswydol. Mae o'n overwhelming, mae o'n awesome, mae o'n bwerus tu hwnt. So felly'r teimlad yma ble ydych chi'n sefyll o flaen presenoldeb arswydol yn eich profiad crefyddol chi. Mae'r ymdeimlad yma o fod yn presenoldeb grym sydd yn anhygoel, y tu hwnt i unrhyw rym da ni'n gwybod amdano fo, tra'n teimlo ar yr un pryd o fod yn bendant ar wahân iddo. So felly mae'r syniadau yma'n gwrthweud i gilydd, ond mi ydych chi'r teimlad yma lle ydych chi'n dod yn un gyda rhywbeth sydd yn anhygoel o rymus, ond ydych chi hefyd yn sefyll ar wahân iddo fo hefyd. A dyna pam mae dod i ddeall am brofiadau cyfriniol yn gallu bod yn anodd, oherwydd mae'r syniadau yma i weld fel pe bai nhw yn gwrthweud i gilydd. Bod yn un ar rhywbeth, ond eto ar wahân iddo. A y syniad yma eich bod chi wedi cael eich hydreiddio gyda y dwyfol. Mae'r dwyfoldeb wedi ymsugno i mewn i chi. So dyna i chi yn amlwg ffordd mae Rudolf Otto yn ceisio esbonio yr profiadau cyfriniol fel profiadau niwmenaidd. Y teimlad yma o fod o fewn presenoldeb pŵer anhygoel. Ac wrth geisio esbonio'r cyfriniaeth a'r syniad o'r niwmeniaeth yma,
Mae yn mynd yn ei flaen, mae rhyw auto mynd yn ei flaen ac yn defnyddio geiriau Lladin i drio cyfleu beth mae cyfriniaeth yn ei olygu. A'r termau Lladin mae'n ddefnyddio yw'r mysterium, tremendum et fascinans. Nawr te, dwi am i chi edrych ar y tri gair yma'r mysterium, tremendum, fascinans. Ydych chi'n gallu gweld graidd i eiriau Saesneg yn fan hyn sydd yn deillio o'r geiriau Lladin yma? Mysterium, chi'n gweld byddai mysterious, tremendum ydy tremendous, a fascinans ydy to be fascinated. So felly mae'r term yma, neu'r termau yma, mysterium, tremendous a fascinans, yn ceisio crynhoi sut fath o deimladau, yn cyfleu y teimladau sydd i gael wrth gael profiadau cyfriniol. Maen nhw yn ddirgel, maen nhw'n mysterious iawn. Maen nhw yn tremendous, mae o tu hwnt, mae'r pŵer sydd yn cael i'w brofi yn ystod y profiad yma yn tremendous. Ac bod nhw, y pŵer yma yn gallu codi ofn ar unigolyn, mae e'n gweld bod ganddo ni rhywbeth o deimlad o fod eisiau cael yn cyflyru i gael yr profiadau yma. Da ni'n fascinated hefo nhw, a da ni eisiau gwybod mwy amdanyn nhw ac eisiau iddyn nhw ddigwydd i ni. Felly mae'r tri gair yma yn cyfleu ac yn helpu ni i ddod i ddeall mwy am sut bethau yw profiadau cyfriniol. Felly dyma chi i grynodeb yn amlwg o'r tri term Lladin nath Rudolf Otto i ddefnyddio er mwyn cyfleu cyfriniaeth. So'r mysterium ydy'n dirgelwch yma. Mae'r profiad yn mysterious. Mae'n ddirgelwch llwyr i ni. Mae ar wahân i unrhyw brofiad arall da chi'n ei gael mewn bywyd arferol. Ac felly mae o yn gael chi i ymateb mewn tawelwch a mi ydych chi mewn rhyfeddod. Da chi wedi cael eich syfrdanu yn llwyr allan o'r profiad yma. Yr ail un di'r tremendum, mae e'n rhoi arswyd i chi, mae e'n codi ofn arnoch chi wrth i be bynnag yr dew neu'r dewdod neu'r reality gyflwyno ei hun i chi gyda'r grym llethol sydd ganddo fe. Y syniad mawr bod gennych chi'r parchedig ofn, mae gennych chi barch mawr tuag at ddew neu'r reality yna, ond mi ydych chi hefyd efo'r teimlad o fod ofno ac yn methu mynd ato fo. Mi ydych chi yn teimlo eich bod chi wedi cael eich trechu, ydych chi wedi cael eich cymryd drosodd ganddo fe, gan y grym mawr yma, a'r presenoldeb ydych chi yn ei deimlo, a'r egni ydych chi yn ei deimlo yn ystod yr profiad yma. A wedyn yr fascinans ydy eich bod chi yn cael eich denu, gweitha eich ofn chi, mi ydych chi'n cael eich denu at y profiad yma, a ydych chi eisiau iddo fo barhau, ydych chi eisiau mwy ohono fo, ac felly mae hwn yn dangos gweitha'r ofn bod gennych chi hefyd y teimlad o bod chi eisiau mwy ohono fo. So dyna i chi y dair nodwedd sydd yn perthyn i mysterium, tremendum, fascinans. Ac yn olaf, fe nath Rudolf Otto ddweud bod rhagdueddiadau ganddo ni fel bodau dynol i gael profiadau crefyddol. Mae e'n dweud bod ni fel bodau dynol yn cael yn cyflyru i gael profiadau crefyddol. Mae'n rhan o fod yn fod dynol, yn bod ni, os da chi eisiau, yn pre-programmed i fod eisiau cael profiadau sydd tu hwnt i'r profiadau sydd ganddo ni bob dydd. A mae'n rhestru 8 ffenomenon sydd yn cael ei ystyried fel yr ffyrdd cynharaf o gael profiadau crefyddol. Felly pethau fel dewiniaeth, addoli'r meirw, y syniad am enaid ac ysbrydion, ac yn y blaen, da chi'n gweld yn y rhestr yna. Dyma ble mae y crefyddau wedi i dechrau, yr teimlad yma sydd ganddo ni i gael yn tueddu, i'r rhagdueddiadau sydd ganddo ni i gael profiadau crefyddol. Ac felly yn amlwg, dyma i chi ran naturiol sydd yn ei fodau dynol o fod eisiau profiadau. Da ni methu i'w egluro, ac felly mi da ni'n agor yn hunain i gael y profiadau hynny. Mi symudwn ni yn blaenau i edrych yn gyflym am
yr hyn mae St Teresa o Fila wedi ei ddweud wrth sôn am pŵer gweddi fel profiad crefyddol. Mae angen eich bod chi'n ymwybodol o yr ddau gydweddiad sy'n cael ei defnyddio ganddi hi i geisio esbonio y pŵer sydd yn perthyn i weddi fel profiad crefyddol. Felly mae St Teresa o Fila yn cael sawl profiad crefyddol yn ei bywyd hi, ac ar ôl cael profiad crefyddol o fewn gweddi, mae hi yn mynd yn ei blaen i geisio esbonio yr pŵer sydd yn perthyn i weddi fel profiad crefyddol, ac mae hi'n defnyddio dau gydweddiad i geisio egluro gweddi fel profiad crefyddol. So'r cydweddiad yn amlwg analogy yn Saesneg ydy defnyddio un peth mwyn ceisio esbonio rhywbeth arall. Mae fel rhyw fath o ddameg os hoffech chi. Mae yna ystyr i gwahanol bethau sydd wedi cael yn y cydweddiad. So'r un cyntaf mae hi'n defnyddio ydy'r cydweddiad o ddyfrio yr ardd, watering the garden. Wrth i chi ddarllen y ddau sleid nesaf, mae yna 4 ffordd o ddyfrio gardd, o roi dŵr i'r planhigion sydd yn yr ardd. Dwi eisiau chi ddarllen yn y 2 sleid nesaf am yr 4 ffordd o ddyfrio'r gardd, a dwi am i chi drio meddwl beth yw'r ardd, beth mae'r ardd i'w symbolu, a beth yw'r dŵr o fewn yr cydweddiad yma. Felly, ewch yn eich blaen i edrych ar y 2 sleid nesaf, ac triwch ddod i ddeall beth yw neges y cydweddiad yma wrth sôn am yr pŵer sydd yn perthyn i weddi. Felly dyna'ch ffordd cyntaf chi o gael dŵr ydy cael dŵr o ffynon a gostwng y bwced i lawr i gael y dŵr a'i godi i fyny ac yna cario'r dŵr at y planhigion. Yr ail un ydy cael olwyn ddŵr i godi'r dŵr i fyny i chi, fel bod chi'n gallu llenwi y bwced dŵr a'i gario ymlaen at y planhigion i roi dyfrhau y planhigion. Y trydydd ffordd o roi dŵr i'r planhigion yn yr ardd ydy drwy defnyddio nant neu afon fach sydd yn dod drwy'r ardd ac yn codi'r dŵr yn syth o'r nant i roi i'r planhigion. A wedyn y 4ydd ffordd yn amlwg ydy gadael i'r glaw ddyfrio i hun dros yr planhigion a bod y dŵr yn disgyn o'r cymylau ac yn dyfrio'r ardd i gyd. So felly triwch feddwl beth mae hwn yn dysgu am weddi. Felly ar ôl gweledigaeth fe gafodd St Teresa o Fila ei ysbrydoli i ysgrifennu am y pŵer neu esbonio pŵer gweddi, mae hi yn sôn bod uno gyda Duw, sef sy'n brofiad cyfriniol, ddim ond yn digwydd drwy ganolbwyntio a disgyblu eich hun mewn gweddi. Felly gweddi yw'r ffordd orau o geisio uno gyda Duw sydd yn dod yn brofiad cyfriniol. Angen Duw ganddo chi i sicrhau bod yr uniad yma yn digwydd. Dydy person ddim yn gallu gwneud o ar ben ei hun. Ac felly, wrth edrych ar y cydweddiad yna, yr ardd yw enaid person a y dŵr sydd yn dod yn ei ddyfrio ac i wella y planhigion yn yr ardd ydy yn amlwg pŵer Duw. So felly, os newch chi edrych yn y gwylod yn fan yna ar yr 4 ffordd o ddyfrio. Yn gyntaf, dod â dŵr i fyny o'r ffynon sydd yn waith caled iawn. Wel, dyma i chi'n amlwg yr cyfnodau cyntaf mewn gweddi, lle mae angen eich bod chi'n gweithio'n galed yn eich gweddi chi i geisio agosau gyda Duw. Yr ail gyfnod yn amlwg yw'r olwyn dŵr, yn pigo'r dŵr i fyny i chi a wedyn eich bwced chi, sy'n bach llai o waith. So felly dyma chi'r ail gyfnod o fewn eich gweddi chi. Mae'r gweddi yn dod rhywfaint yn haws o ran eich ymdrech ydych chi'n rhoi i mewn iddi hi. Y trydydd cyfnod yn amlwg oedd cael y dŵr o'r nant sydd hyd yn oed yn llai o waith, ac felly mae'r weddi yn dod yn haws, ac yna yr 4ydd un ydy yn amlwg dibynnu ar y glaw i ddod a disgyn, sydd eto'n llai waith, da chi'n gwneud dim byd, really. Wel, dyma pryd da chi yn gadael i rhywbeth arall, rhyw bŵer arall wneud y gwaith dros chi, ac felly'n amlwg y glaw yn fan hyn ydy Duw.
Duw yn cymryd drosodd yn y profiad crefyddol ac yn gwella'ch enaid chi yn ystod yr weddi yma. So felly dyna beth mae'r cydweddiad cyntaf yn geisio i ddangos i chi am pwer gweddi a'r ffordd mae Duw yn cymryd drosodd yn y weddi ac yn eich helpu chi i berffeithio eich enaid ac i wella'ch hunain ac mi ydych chi'n y pen draw yn dod yn un gyda Duw. Mae pob peth yn mynd o'r anodd ac yn datblygu fod yn haws nes yn y pen draw bod chi'n oddefol, ydych chi'n pasif, mae yn digwydd i chi fel mae'r glaw yn disgyn ar y planhigion. Ar ail gydweddiad mae St Teresa filan i ddefnyddio yw'r castell mewnol, the interior castle. So felly mae'n sôn am gastell sydd hefo 7 ystafell neu 7 plas sydd o fewn yr castell. So felly'r castell yn fan hyn yw ein enaid ni, a'r 7 ystafell neu'r 7 plas sydd yn y castell ydy'r cyfnodau yma sydd i gael tra'n bod ni'n gweddio. So mae'n 7 cyfnod i weddio yn ôl St Teresa o Fila. Yn profiadau neu'n ystafell 1 i 3 yn yn enaid ni, yr 3 cam cyntaf yn pob gweddi, dydyn nhw ddim wirioneddol yn brofiadau sydd yn gyfriniol nac yn ddwys, ond maen nhw yn galluogi chi ddod yn agosach at Dduw, ond da chi ddim yn uno tan eich bod chi yn cyrraedd cyfnodau 4 neu stafelloedd 4 i 7 o fewn yr enaid neu o fewn yr castell. So felly yn unedau yn ystafelloedd 1 i 3 neu cyfnodau 1 i 3 yn yr weddi, da chi'n weithredol iddyn nhw, da chi'n gweithio yn eitha caled ar y weddi, ond dyn nhw ddim yn brofiadau dwys iawn. Ond unwaith ydych chi'n cyrraedd cyfnod 4 i 7 o fewn y gweddi, yna mae'r rhain yn dod yn brofiadau crefyddol, cyfriniol, dwys. Ac yn yr cyfnodau yma, ydych chi'n uno gyda Duw. Mae nhw yn oddefol, mae Duw yn cymryd drosodd os hoffech chi yn neweddu ac yn ymgymryd mwy i mewn i'r profiad sydd fi'n ei wneud yn gyfriniol. Felly dyma i chi yr cyfnodau mae St Teresa Vila yn sôn amdanyn nhw. Y 4 plas, y 4 cyfnod o fewn y weddi yw'r gweddi tawelwch. Mae'n disgrifio fel cyflwr lle mae ewyllus dynol yn cael ei ddenu gan gariad Duw. Erbyn hyn, mae'r unigolyn yn gweithredu ar lefel cyfriniol. Mae nhw'n profi heddwch ac yn profi hyfrydwch ysbrydol. Ar adegau, mae'r profiad yma'n gallu bod yn ddwys iawn, yn intens iawn, a mae'n gallu achosi unigolyn i lybygu, i ffeintio, neu ymddangos fel bod nhw mewn lled ymwybodol, maen nhw'n semi-comatose. Yn y 5 plas, mae'r uniad syml sydd yn digwydd rhwng chi a Duw. God implants himself in the interior of the soul in such a way that when it returns to itself, it cannot possibly doubt that God has been in it and it has been God. So da chi'n hollol grediniol bod Duw wedi dod mewn i chi ac mae Duw oedd e. Y 6 rhan cyfnod o fewn y weddi ydy'r briodas ysbrydol, teimladau o hiraeth, poenus, ecstasy ysbrydol, perlewig, bod chi mewn trans a cael gweledigaethau, teimlad o fod eisiau bod ar ben eich hun gyda Duw, eich priod dwyfol chi. A'r 7 plas yw'r cyfnod olaf, priodas gyfriniol, y cyflwr uchaf sydd na i gael o fewn gweddi, undod, so dyma'r profiad mwyaf ydych chi'n gallu gael o Dduw ar y ddaear, undod llwyr gyda y dwyfol. Mae'ch ymwybyddiaeth, eich gwybodaeth a'ch deallusrwydd chi yn hollol gadarn o Dduw. So dyma chi'r 4 cyfnod mwyaf pwerus sydd i gael o fewn gweddi fel profiad cyfriniol lle ydych chi'n uno gyda Duw. So fe allwch chi gael cwestiwn cyffredinol ar gyfriniaeth lle fyddwch chi'n sôn am yr 3 nodwedd sydd angen i chi wybod o fewn y tabl. Fe allwch chi hefyd gyfeirio yn eich blaen wedyn am
William James a Rudolf Otto mewn cwestiwn cyffredinol ar gyfriniaeth. Ond dyma chi gwestiwn ddoth i fyny gwbl o flynyddoedd yn ôl sydd yn gofyn i chi ganolbwyntio ar bedair nodwedd William James o brofiad cyfriniol. Bi am i chi drio rhoi cynllun ar gyfer ateb y cwestiwn. A dyma i chi gynllun ateb ar gyfer y cwestiwn yma, ble fyddwch chi'n sôn am y bedair nodwedd yma ac yn ceisio ei enghreiffdio nhw os yn bosib. So'r anrhyddoldeb, bod nhw'n ddeallusol neu'n newedig, byrhoedledd a goddefol. Darllenwch drwy'r hynna ac ynewch gynllun bach i gwestiwn o'r fath. Felly, gadewch i ni edrych ar y fanyleb unwaith eto. Yn y cyflwyniad yma, da ni wedi edrych ar cyfriniaeth, y syniad bod nhw'n brofiadau trosgynnol, transcendent, maen nhw'n ecstatic, yr hapusrwydd da chi'n deimlo, a y syniad o uno gyda Duw neu reality. Eto o fewn cyfriniaeth, yn bod ni'n gwybod am y pedair nodwedd sydd yn perthyn i brofiadau cyfriniol yn ôl William James, yr anrheithol, y nowedig, byrhoedlog a'r goddefol. A wedyn, wrth gwrs, yn bod ni hefyd yn edrych ar yr hyn nath Rudolf Otto ddweud am y niwmeniaeth, y mysterium tremendum a y rhagdueddiad bod ni'n pre-programmed fel bodau dynol i fod eisiau profiadau crefyddol. A wedyn, wrth edrych ar gweddi, fe nath ni edrych ar Teresa Avila ar ddau gydweddiad nath hi sôn amdano fo wrth geisio sôn am y mathau a'r camau sydd yn digwydd o fewn gweddiau i fod yn brofiadau cyfriniol crefyddol. Gobeithio fod yr sesiwn yma wedi bod o ddefnydd i chi yn crynhoi y ddau brofiad crefyddol. Os ydych chi eisiau profi eich hun ymhellach, cliciwch a thriwch y cwis o dan y tab adnoddau ar y pwnc yma. Pob lwc i chi.